kembali lagi di channel saya teman-teman. Oke, kali ini kita akan solo hiking lagi teman-teman. Kita sekarang berada di sekitar sawah-sawah petani ya teman-teman. Oke. Oke, kali ini kita mau cari telur puyuh teman-teman. Makanan yang enak pokoknya teman-teman, dari telur puyuh itu teman-teman. Jadi sekarang pada musim telur puyuh teman-teman, burung puyuh. Jadi kita nanti mau cari telurnya teman-teman. Jadi biasanya burung seperti itu biasa bertelur di area sawah-sawah begini teman-teman. Jadi nanti kita cari, terus nanti kita olah teman-teman. Jadi sekarang kita mau cari telurnya dulu teman-teman. Oke, kita lanjut cari teman-teman. Ya, jalannya becek ya teman-teman. Oke, sekedar info teman-teman. Jadi burung puyuh itu biasa bertelur di seperti galengan ini teman-teman, sepematang jalan gini teman-teman, seperti kayak rimbun-rimbun gitu tempat sarangnya teman-teman. Nah, sini tidak ada teman-teman, sini ada. Oke teman-teman, biasanya di sini juga teman-teman, tapi kurang yakin sih teman-teman di sini ada. Coba kita ke situ teman-teman. Oke, kita cari teman-teman. Wah, biasanya ada teman-teman. Kita lewat sini teman-teman. Jadi biasanya itu burung puyuh bertelur tuh kadang malam, kadang siang teman-teman. Jadi biasanya kalau pagi begini nggak ada teman-teman, burungnya nggak di sarangnya teman-teman. Jadi kita bisa ambil, kalau semisal nanti ada burungnya, kita bisa tangkap, kita ambil juga teman-teman. Wah, nggak bisa teman-teman di sini. Apa bisa ya di situ? Oke teman-teman, kita situ teman-teman. Kita muter teman-teman. Tempatnya begini teman-teman, susah. Sepatu saya basah teman-teman. Wah, basah teman-teman, sepatunya tenggelam. Medannya berbahaya sekali teman-teman. Oke, biasanya sih ada teman-teman di tempat begini. Wah, ada teman-teman, alhamdulillah. Nah, jadi ini teman-teman, jatuh lagi. Jadi ini teman-teman, nih kelihatan nggak teman-teman? Nih, nah ini telurnya teman-teman. Jadi seperti ini teman-teman telurnya. Kalau ada yang belum tahu, mungkin ada yang belum tahu, jadi seperti ini teman-teman telurnya. Sini ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ada 7 teman-teman, ada 7 telur. Alhamdulillah kita dapat teman-teman. Jadi seperti ini teman-teman telurnya, ini telur burung puyuh. Jadi kita cari lagi teman-teman, kita masukin ke kresek dulu teman-teman. Oke teman-teman, ini sudah kita masukkan kresek. Sekarang kita cari lagi teman-teman. Oke, lanjut. Oke teman-teman, kita lanjut cari teman-teman. Kita nggak usah banyak-banyak ya teman-teman carinya, yang penting ada buat kita sarapan teman-teman. Oke, sebelah sana apa sebelah sana teman-teman? Soalnya ada 2 nih teman-teman. Kiri apa kanan teman-teman? Kiri, kanan. Kanan aja teman-teman, biasanya yang kanan lebih oke gitu.
Itu ada orang-orangan sawah teman-teman. Ada yang tahu nggak itu siapa teman-teman namanya? Itu namanya orang-orangan sawah teman-teman. Biasanya dipakai buat ngusir hama-hama seperti burung itu teman-teman. Oke. Oh ini teman-teman, alhamdulillah kita dapat lagi teman-teman. Ini ya teman-teman. Ada berapa teman-teman? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Oh ada 6 teman-teman. Oke, dapat lagi teman-teman. Kita masukkan kresek lagi teman-teman. Oke. Di sini cukup banyak ya teman-teman, ada 6. Oke, cukup apa sudah teman-teman? Sepertinya cukup ya teman-teman. Oke, kita masak aja teman-teman. Ini udah cukup, ini sudah cukup banyak ya. Oke, kita langsung masak teman-teman. Kita olah. Oke, kita lanjut cari tempat buat kita olahnya teman-teman. Mungkin di sebelah sana teman-teman. Kita cari yang tempat agak tinggi karena di sini habis hujan teman-teman. Jadi kalau mau bikin api susah teman-teman. Oke, kita lanjut ke tempat kita bikin apinya teman-teman. Lanjut. Wah, dalam teman-teman. Dalam. Aduh, sepatunya basah. Dari sini ada lagi nih. Biasanya di sini ada lagi tuh juga teman-teman. Sarang-sarang burung puyuh gitu teman-teman. Biasanya ada di situ. Cuman kita sudah, karena kita juga supaya mereka berkembang biak ya teman-teman. Oke, kita segini aja. Kita cari tempat buat bikin api teman-teman. Oke teman-teman, kita mau bikin apinya di sebelah situ teman-teman. Oke. Aduh, astaga. Licin sekali teman-teman, ya Allah. Licin sekali, licin banget teman-teman di sini. Jadi harus ekstra hati-hati. Oke. Kita cari dulu tempatnya teman-teman yang bagus di mana. Oke teman-teman, di sini sepertinya tempatnya bagus teman-teman. Oke, kita bikin di sini teman-teman. Kita bersihin dulu teman-teman. Just another disaster. Mountain tops came crashing down. Prison walls started fading out. I'm holding on
to your memory, memory, till the day you come back to me. So take me out of this place. I'm just a heartbeat away. I feel you shining from the other side, under the darkest sky. I'll find my way to you. You're my memory. When the world was a whisper, we were young and naive, but our hearts wouldn't listen. No. Oke teman-teman, ini sudah bikin lubangnya dan ini teman-teman lubangnya dan ini lubangnya. Oke, sekarang kita bikin apinya dulu teman-teman. Dan di sini banyak nyamuk teman-teman. Habis hujan jadi pada keluar nih nyamuk-nyamuknya, pada berkeliaran. Oke teman-teman, sekarang kita bikin apinya dulu teman-teman. Darkest sky. So take me out of this place. Take me out of this. I'm just a heartbeat away. I'm just a heartbeat away. I feel you shining from the other side, under the darkest sky. I'll find my way. Oke teman-teman, sambil nunggu apinya kita olah ini teman-teman, olah telur puyuh ini, dan kita olah dengan kacang panjang teman-teman. Oke, sekarang kita lanjut olah teman-teman.
Oke teman-teman, alhamdulillah ini sudah matang teman-teman. Ya, bisa dilihat sendiri. Wah, ini nikmat sekali teman-teman. Oke teman-teman, waktunya sekarang kita cicipin atau kita makan teman-teman. Oke teman-teman, alhamdulillah kita sudah masaknya. Terus tadi sudah bikin kopi kan. Dan sekarang waktunya kita makan teman-teman. Dan sekarang juga sudah waktu menunjukkan sudah siang. Jadi kita sekarang waktunya makan teman-teman. Oke, ini teman-teman yang kita masak tadi. Dan kalau kita makan gini kurang lengkap kalau kita nggak pakai nasi teman-teman. Jadi kita pakai nasi. Oke, kita pakai nasi dulu teman-teman. Oke teman-teman, ini suapan buat kalian teman-teman. Pertama, oke mantap. Kita baca bismillah dulu teman-teman. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Oke, bismillah. Kita makan teman-teman. Ini enak banget teman-teman, banget. Apalagi kita masak sendiri teman-teman. Ini enak banget teman-teman. Kalian wajib coba. Dari bumbu dan kematangan sudah pas banget teman-teman. Ini enak banget, apalagi makan di suasana yang seperti ini, yang anginnya sepoi-sepoi gini kan. Jadi ini nikmat banget teman-teman. Nikmat banget ini teman-teman. Oke, mungkin cukup sekian video dari saya teman-teman. Semoga kedepannya bakal lebih membuat konten yang berkualitas lagi dan lebih bermanfaat lagi teman-teman. Nantikan video vlog hiking solo lagi yang berikutnya teman-teman dari saya. Oke, jangan lupa subscribe and comment dan follow, karena itu semua gratis teman-teman, nggak ada ruginya kalian subscribe teman-teman. Dukung saya teman-teman. Oke, see you next time. I woke up in a dream, felt my heart beating faster. Was it more than it seemed, or just another disaster? Mountains
Thank